Langsung saja dimulai. Mari kita cari dulu daun pisang yang sudah kering. Selanjutnya siapkan buku gambar dan lem box. Berikan lem di buku gambar. Ini lemnya lem box yang udah didapat atau dibeli di toko buku. Lem box daya rekatnya lebih bagus ya. Dan ratakan lemnya agar merata di buku gambar yang nantinya ditempel daun pisang. Setelah merata dengan baik, tempelkan daun pisang keringnya ini rekatkan lalu ditekan. Pastikan semuanya merekat daun pisangnya dengan kertas buku gambarnya. Selanjutnya, tunggu agar mengering. Dan setelah mengering, gunakan gunting untuk memotong. Buatlah yang seperti ini, daun pisang yang sudah ditempelkan dengan kertas sebanyak yang kita perlukan untuk membuat mosaik dari daun kering. Untuk membuat mosaik gambar kelinci, kita hanya membutuhkan satu lembar saja ya. Buatlah pola di lembaran daun pisangnya dengan cara menggambar pola kelinci. Ikuti cara menggambarnya. Pertama dimulai dari gambar punggung, selanjutnya ini ekor, dan buat gambar kaki bagian belakang seperti ini. Lalu perut dan kaki bagian depan. Lalu telinga kelinci panjang ya telinganya. Ada dua telinga kelinci. Selanjutnya kepala bagian atas. Ikuti saja pelan-pelan cara menggambarnya seperti ini ya. Lalu mulutnya. Lehernya. Jadilah gambar kelinci.
Setelah pola gambar sudah jadi, gunakan gunting untuk memotong. Karena daun pisang ini sudah ditempelkan dengan kertas, jadi sangat mudah untuk digunting. Pelan-pelan mengguntingnya agar hasilnya lebih bagus. Berikan lagi lem di bagian kertasnya. Selanjutnya ratakan dengan menggunakan sebilah bambu. Setelah lemnya merata, tempelkan di buku gambar, maka jadilah mosaik dari daun kering gambar kelinci. Jadi teman-teman, demikianlah caranya membuat mosaik dari daun kering. Sangat mudah ya tentunya, hanya dengan menggunakan satu bahan, yaitu daun pisang yang sudah kering. Dan tentunya sangat mudah sekali cara membuatnya. Jangan lupa subscribe, tekan tombol loncengnya, like, dan komentar bila perlu. Bagikan juga ke media sosial yang teman-teman miliki. Semoga ini bermanfaat. Salam cerdas.